Wa Masiwa Kitaka na ũla ũkũnengele maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi kũumanĩa kũvithũkĩwa kwa MCA maeke amwe mayenda ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti avetangwe vyũ kĩvĩlanĩ. Seneta wa kaunti ya Kitui Kĩyũ Wambua kwenda ngavana Malombe aeke kwĩkĩa isiĩi nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake ta seneta. Kaunti ya Makueni kwambĩĩa walany'o wa kwosa koti kwa nzĩa ya matukũ aa kũsiĩĩa mavũthi ma ũlũsani wosanĩanĩ wa koti. Na kĩsomo kũtambaĩka sukulunĩ wa Taanĩ ũla wĩ Kibwezi, amanyĩw'a maiatĩanĩa kwa kĩla meũteta mũmanyĩw'a ũkomete sivitalĩ ayumya ĩvu ĩtina wa kũitavw'a nĩ mũsami wa sukulu. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, lainĩ witũ wa SMS nĩ 23915. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Masaku, vala atongoi kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masaku nĩmaendee na kũumanĩa vanene syĩko kana kĩko kya ĩyoo vala MCA wa Kalama Boniface Maeke ũnavithũkĩiwe ĩyoo e mawĩthyũlũlũkonĩ ma koti. Atongoi aa nĩ evo mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, ala makũlya ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti etĩkĩle kũkosowa na kũmosea maovisa asu matambya ma mĩao. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Kĩlei Mũtinda, ũla nake waelesya kana ũnaĩ ũndũ wa aivu na nthoni mũno kwona MCA mũnyuve ndaumw'a ngũa mbee wa ene nthĩ. Esilĩlw'a 10 ma ĩkoani yĩĩ nĩmavikw'a kotinĩ wa Masaku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩmaendee kwĩthĩwa maisiwa nthĩnĩ wa kĩsese kya volisi kya Masaku meteele kũvikw'a kotinĩ ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela. Kumana na kĩko kya mũthanĩ wa ĩyoo vala MCA wa Kalama Boniface Maeke ũkwendaa kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma Inspectorate kya vinya e mbingĩlonĩ sya koti wa Masaku, na akusũlanw'a mũno, na ĩtina esa kũũmĩw'a kũũ. Atongoi me kĩvathũkany'o yu nĩmaendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩko kyu. Mevo ambunge ma ilio mbunge syĩ kĩvathũkany'o, vala mũtongoi wa mbee kwĩ ũmũnthĩ kũkĩlya woni wake nĩ mwene kĩvĩla wa makontrakta Kĩlei Mũtinda, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waeleisye kĩko kyu ta kya ũvũthya aũme. Na Wavinya ethukĩĩsye andũ ala maĩle kũmũadvise ũndũ vaĩlĩtwe, because very unfortunate kana Wavinya asurroundiwe nĩ sycophants. Andũ meũmũkenga mateũmũtavya ũw'o kĩla kĩendee kaunti, akatũmĩka ata? Kandavyei oka ala matesaa ngũa matũũasya kũũ na syĩndũ makatũmĩka ata? Mbaitũ, kĩndũ kĩĩ nĩ kya aibu mũno, na ithyĩ ta aũme nĩtũvũthiw'e nĩ serikali ya Wavinya. Nũndũ kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Mũsakũe mbee e kĩveti. Na kĩveti kĩĩ kyake kwona mũũme umĩtw'e ngũa nĩ kĩndũ kya aibu. Mheshimiwa Maeke e syana. Mheshimiwa Maeke e ĩthe na e inya na e brothers na sisters. Na andũ aa kwona ũthei wa Maeke aumĩtw'e ngũa nĩ kĩndũ ti ũkĩumanĩa mũno. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka nĩwaelesya kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla ma MCA asakũe manyamaaw'e. Ndaelesya kana kũnyamaaw'a kwa mũtongoi mbee wa ene nthĩ nĩ kwonany'a kĩvũthya kwa mĩao ya nthĩ ya Kenya. Yu wĩ correct andũ ũndũ maĩle kwĩkala, wĩnengane mũsomo naku yu kwaku vala ũĩ. Things are going so bad. Yeah? So ici syĩndũ isu as a county we will not allow. Na nĩneena ũu nĩkĩ? Nĩneena nũndũ besides kwĩthwa nĩ mũyumbe wa Mwala, nĩna responsibilities mbingĩ mũno sya Ũkamba, mũno mũno ii syĩ nza wa Mwala. Na responsibility isu yumaanisha kana ngwenda kĩvĩla kya gavana. Nyie ndina vata nakyo. Nĩkĩ ũtanakita kawaya na andũ ala mandetheesya ground nũndũ wa kũimplement agenda yakwa? Nĩndĩ mũeka yu nĩvindye. Kuma kwa ĩyoo nĩkwatĩte messages, sumu wakwa yusũĩte ta kĩtai. Ndikũlw'a ĩndĩ mũvindĩtye ata? Ĩndĩ no kwĩ silikalĩ nene. Ĩndĩ twĩvika vandũ wĩthĩe powers sya kanzũ kũkwata mũndũ nĩsyathela. Mũyumbe wa Yatta Robert Basil ayumanĩa kĩko kĩĩ, nake nĩwenda mũvĩa wa ũsili wa makoani ũnenge haki MCA ũũ wa Kalama, aiweta kana atongoi onthe asakũe no nginya manewe ndaĩa ĩla me ivĩlanĩ. Nĩ ũseo andũ mamanye kana o na wĩ mwanyanĩ wĩva, ndwaĩle kwosa mwĩao mokonĩ maku. Nĩtwaĩle kũatĩĩa mĩao ya silikalĩ ũndũ ĩkwasya, na ndongoi ila nzakũe iinewa ndaĩa tafadhali. Nake mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule, kwa ngalĩko yake, ndamũkũlya Gavana Wavinya Ndeti eyumĩlye na kũneena ĩũlũ wa kĩko kĩĩ, ndawetete kyama kya Wiper maĩsa kũkwata mbau ũtongoi wa nduthi na ngimano sya kũũmĩsya atongoi anyuve. Silikalĩ ya Masakũ ya Wiper na Wiper nĩmambĩĩe ngewa sya kaũ. Nendaa asya kyama kya Wiper kĩla kĩtongoew'e Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, ithyĩ tũhubĩrĩaa amani. Na nĩmwĩsĩ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, ona yu tũũneene Sudan, aendee na ũkwatany'a andũ ma Sudan. Kwoou kĩla kĩkĩkie Masakũ na andũ matesĩ meĩka ata silikalĩnĩ ya Masakũ. Nenda ũkĩcondemn to the strongest term possible. Na ndikũlya silikalĩ ya Masakũ ĩla ĩtongoew'e nĩ Mwandu Wavinya wa Ndeti kũituka matũtavye andũ asu manatũmĩtwe nũũ. Esilĩlwa 12 nĩ maovisa ma inspectorate ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmavika mbee wa koti, mbee wa mũsili wa makoani Mwandu Mary Otindo, vala masomewa makoani atatũ, ala nĩ ũng'ei wa kĩthũi, kũũmĩsya, na kũlikĩĩla na kũvalaany'a mawalany'o ma koti. Esilĩlwa asu mavanĩĩwe kumĩlw'a ĩngĩ kotinĩ mwendonĩ wa saa 3, na koti kumya mwolooto waw'o ĩũlũ wa ĩkoani yĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kyo nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nayo ĩtina wa kĩko kĩla kĩtwaiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kwa ovisa wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũmwĩkĩa aivũ MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke, yu ndongoi kĩvathũkany'o no siendee na kũumanĩa kĩko kĩu, vala ndongoi ya oyu mĩtũkĩ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town Caleb Mule, vala wamũtũla mũtĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwa kĩla ũkũweta kana kĩko kĩu kĩinaĩ kya kwendeesya na memwonea MCA ũsu nĩkwĩthĩwa ethĩĩtwe aikosoa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Mule nĩwaweta kana kĩĩ nĩ kĩko kya kũmakya mũno na kana Wavinya nĩwaĩlĩte kwonany'a ũtongoi mwaĩlu na wa kũũngama na ũw'o na kwĩtĩkĩla yĩla ndongoi syakosoa ũtongoi wake na kũtata kũsenzya nĩ kana mwene nthĩ avikĩe ona kũtetheka. Nĩ livoti yake Angelina Muse. Mũyumbe wa Machakos Town Caleb Mule nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩla kĩkomanie na MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke. Aweta kana kĩko kĩĩ nĩ kya kũmakya kwona ndongoi nzakũe nĩ ene nthĩ iyĩkĩwa nthoni mbee wa wanda. Aweta kana kĩko kĩĩ nĩ kya ũteti, nĩkwĩthĩwa ndongoi ila ikũtetea mavata ma mwene nthĩ nĩsyo ikũnyamaasw'a. Nĩ rather obvious kana kĩĩ kĩendeeie yo nĩ ngewa na ũteti. Nũndũ wasisya, aheshimiwa ala meũteta meũkũlya syĩndũ ila ngavana ũkwĩka itaendeete na ũndũ kwaĩle, kana aheshimiwa ala meũtetea mwene nthĩ. Nĩtwonie Mheshimiwa Maeke, nũndũ nake nĩtwonete ndatetea ene nthĩ na kũmetĩsya syĩndũ na kũmakũlĩlya syĩndũ. Na nĩwe ũsu ũkũkwata weo. Yu tĩyĩsĩ nake ekwatĩawa kĩ. Ndena mwako ũkwaka. Mendaa ũmũkwata. Tĩsaanĩw'a mendaa ũmũkwata. Mamũviie va? Memũtwaa va? Mamũkũthĩĩe kakalĩnĩ ka private. Na nĩtũkũlya silikalĩ ĩchunguze kĩndũ kyu na vinya mũno. Nũndũ tĩũmanya meĩmũkwatĩte mamũtwae va. Mũyumbe ũũ nĩwamũtũla mũtĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũwandu Wavinya Ndeti kwa kĩko kĩĩ, vala wamwenda etĩkĩle kumw'a makosa na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ ala manamũsakũie. Mheshimiwa Wavinya, tũkũkũlya ĩ, ĩndĩ ko wavĩndũkie? Ndũvĩndũkĩte ũkatũsaanĩsya. Mũndũ ĩ asya bursary yongelwe kuma 800 nginya milioni 3 nũndũ yo manavĩtĩthisye. Eeka makosa maũ? Asya mortuary ĩvingũwe ndĩũthũkũma. Eeka makosa maũ? Ndũenda ũtavw'a kĩndũ chochote. Watavw'a ũu, wĩkĩta asya wĩkĩta ũmina namo, nũona namo. Ũsu kwa w'o uongozi. Nĩwamwenda ngavana Wavinya kwĩtya ũekeo nĩ kumana na kĩko kĩĩ, vala ĩngĩ wamũkũlya spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ avikĩe kũmatetea ma MCA na kũthĩnĩkĩa mavata moo. Ndiasya ngavana Wavinya nĩwaĩle ũnenga pole kana apology ya kĩla kĩkĩkie yoo kwa andũ onthe ma Kalama ward. Na ndũsyoka ndũnenga apology kwa family ya Maeke. Na ndũsyoka ndũnenga apology kwa mũka wa Maeke nũndũ wa kũmwembarasya mũũme. Yũmĩtw'e ngũa andũnĩ in public. That was very wrong. Andũ matũmĩtwe kuma ovisinĩ waku. Na ndwĩtĩkĩla, nĩnakwĩie ĩla ĩngĩ, wĩtĩkĩle criticism. Tasya ICU ĩũthũkũma. Tinaneena naĩ. Nũndũ nĩ kĩndũ kyĩsĩkĩe na nĩ kĩndũ kĩ in public. Maternity. Andũ nĩmeũthĩnĩa vu maternity. Nĩwaweta kana vaiĩ na vata wa kũambĩĩsya maũndũ ma ũteti kwĩ tene, ĩndĩ ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana maendeeo mavikĩĩe kũkwatĩkana. Ĩĩ. Kwoou tĩeke ũfocus na 2027 yĩ vaasa. Lakini kwĩanana na ũndũ syĩndũ siendete, ĩla ngwĩsa ũkũlya andũ kana vaa ve wĩa wakwa, ĩla meũmbĩa wĩ vo, nĩngũlika vo. Nũndũ nĩngwona ve mwanya. I can see a gap in this leadership. Tithe ti aĩkĩĩku na tithe ti ma w'o. Let us be truthful with what we are saying, with what we are doing, and with what we are thinking about. Let us be truthful. Tĩkae o kĩndũ kĩla kya w'o. Ii ingĩ syake syaasya anewe mĩthenya 7 nĩ kenda investigation yetwe kovisinĩ kwake. Sino hadithi za Abunuwasi, fake. Ona wĩ vo nĩwaweta kana nũkũvikĩĩa kũsukumĩĩsya ene nthĩ na atongoi kauntinĩ ya Masakũ kũtwaĩsya maandamano nĩ kana kũmĩkosoa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kumanĩa syĩko sya mũthemba ũũ. Kũandamana Masakũ nĩ kenda tũnengane ũteti witũ officially kwa governor, na nĩtũũnenga OCS na county commissioner matukũ ala twendaa andamana. Kwoou andũ ma Masakũ, tume ithyonthe, tũtetee andũ maitũ ma Masakũ na tũikashifu kana tũyĩumanĩa kĩtendo kĩĩ nĩ kĩthũku mũno. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩ nthĩnĩ wa kĩlingisi kĩĩ kya Masakũ, nake mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo e mwamba na MCA wa wodi ya Masinga Central Joshua Kĩilũ Mwonga nĩmathana kũsukumĩĩa kũng'uthũlwa kwa ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kuma ovisinĩ. Aiweta kana silikalĩ yake ta ĩna kĩvũthya kũla kwĩ atongoi asakũe kauntinĩ ya Masakũ. O ĩngĩ meweta ta mekũendeea kũũngama na ateti ala maendee na ũnyamaaw'a nĩ silikalĩ ĩno ĩtina wa kũmĩkosoa na vala maumanĩa kĩko kĩla kĩtwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo vamwe na ateti ala meũlũnga silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩthĩwa maivithũkĩwa na kũvũwa. Nake Mwonga nĩwaweta kana andũ ala mamũthyũũkĩte ngavana tamo methĩĩtwe maimwanangĩa ũthũkũmi wake. Tũelew'e mbeange nĩwe mũandĩki wa maũvoo Ben Mwasao. Ndongoi ithi ineenaa kavindanĩ kala syĩvikĩte ĩsesonĩ ya kũnengana syeki sya mbesa sya Uwezo Fund. Ĩseso ĩla yatwaiw'a nza wa maovisi ma Kivu Masinga nĩsyatũla mũtĩ na kũumanĩa vanene kĩko kya kũnyamaw'a kwa atongoi ala methĩĩtwe mailũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Maiweta ũndũ ũũ ta kĩvũthya kwĩ atongoi asakũe, na vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo waweta ta ũkwĩthaa aisukumĩĩa kũng'uthũlwa kuma ovisinĩ kwa ngavana Wavinya Ndeti kwĩsĩla mbunge ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Masakũ. Yu tĩkĩtothela tũsyaĩĩsye in the name of twĩ na ngavana. Ngavana ũũ ndewe a style up kana athũkũme nũndũ mbesa, parliament nĩtũmũnengete mbesa. Yu nũndũ nũkwatie the live wire. Ũũ nĩ live wire. Ũũ nĩ tiũmbana ta members of parliament. Na tiikũlya MCAs mapetange ngavana ũũ mamũimpeach enũke. Nũndũ tĩitĩna kwanw'a kĩndũ kya mũthemba ũsu, mbona tĩinew'a kaũ Makueni kwa ngavana Mutula? Tũinew'a kaũ kwa ngavana Malombe Kitui, Masakũ nĩkĩ? Mbona ovo ve na sarakasi kĩla ĩvinda vonthe? O ĩngĩ, Mwalyo eweta ta ũndũ ũte wa kũtaĩa kwona atongoi ala makosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti maivikĩĩa na kwĩtha maivithũkĩwa na kũnyamaaw'a, na vala waweta ta ũkũendeea kũũngama namo. Na anake meũvũa andũ vau, meũthi nũndũ moĩ manengetwe mbesa, meũplani ũtukũ mavũe ma MCAs. Nĩenda ũmakany'a, mũkavalũka, na ũsumbĩ ũkaa, na ũsumbĩ ũyĩka ata? Ũithela. O no ũũthela, ĩĩ nĩ menemene tekeli. Vai mũsikalĩ wa kanzũ ũtakuĩte ĩvuti, ũkuĩte rũngũ, kana akakua mbĩngũ, wĩtũma kũvũa MCA. No lasima atũmĩtwe nĩ mũnene wake. Na ũla andũ, aheshimiwa asu methaa maineena ngavana athũkũme, maithaa maineenea asikalĩ. Kwoou matũmiwe nĩ ũla wĩthĩwa aikanw'a nĩ ma MCAs. Nĩwĩsĩ ti Maeke umiw'e ngũa, na andũ ma Kalama maumiw'e ngũa. Kana mwĩasya ata ĩndĩ? 2027 tiĩsa ũthũkũma na mũndũ wĩna tavia ya mũthemba ũsu, aemwa style up, enũkĩte kwĩnũka. Na yu nũndũ vaa ve andũ make matindaa vaa maĩtye, "Ĩyo vinya, amũnengae kyaũ?" MCA wa ward ya Masinga Central Joshua Kĩilũ Mwonga eweta andũ ala mathiũũkĩte ngavana tamo methĩĩtwe mailikĩlĩla ũthũkũmi wake o vamwe na kũmwanangĩa. Na ĩndĩ kwakya kũu naneenaa mũndũ kwĩtwa More. Namũkũlya, ũyĩta andũ na ũyĩta andũ Masinga mataasakũa makanengane project. Ambĩe koti ndo ingathĩĩa siasa syaku Mwonga. Ngavana akooka Masinga na inengane silingi 200 na andũ maimũne kula. Wajinga waliisha. No ũsu ũkũneena ũu nĩ advisor wa ngavana. Shetani ashindwe. Na ngavana andũ ala makwĩthyũlũlũkĩte manaleilwe na andũ mayĩũkwaka mekĩtwe kũmina. Nĩamba ũmũtavya vala numĩte. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩtiana na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, twelekela kũya kauntinĩ ya Kitui, nake seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyo Wambua nĩwendaa ngavana wa kaunti ĩsu Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe aeke kwenda kana kwĩtw'ĩkĩthya kĩsiĩi nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake ta seneta kauntinĩ ĩĩ, nĩkwĩthĩwa vaitonyeka o na vanini. Kwĩanana na Seneta Wambua nĩ kana ethĩwa ngavana Malombe ndeenda andũ ma kuma kũndũ kũla mĩlati yakwamie matetheka, nĩwaĩlĩte kũtambũka isionĩ isu na kũtavya ene nthĩ nĩkĩ ũteenda seneta aimokitĩa nĩ kana matetheke. Seneta Wambua nĩwaweta kana kũthũkũmana na ngavana Malombe kwa nzĩa yĩna ũtheu oyu kwĩna thĩna mũnene, nĩ kwĩthĩwa kwa ĩvinda yu Malombe ndethĩĩtwe ayosa simũ syake kana kũsũngĩa maũtũmani ma seneta wake. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Seneta Enock Kĩyo Wambua nĩwatavya Ngavana Ndakĩtalĩ Julius Makau Malombe kana no ĩndĩ wĩkie kwambĩĩsya makinya make meũ ma kũthũima mĩlati ya maendeeo, mĩthũkũmĩle, o ũndũ ũmwe na mĩtũmĩle ilovia mĩlatinĩ kauntinĩ ya Kitui. Na ngavana ndaĩle ĩthĩwa na kĩũyũ o na vanini, nũndũ ũũ nĩ wĩa wa seneta kĩ-katiba. Na kethĩwa ngavana ena thĩna na kũvingũa sivitalĩ wa Mũsovo, ngavana nathi Mũsovo atavya andũ ma Mũsovo, nũndũ nĩmo makwenda sivitalĩ, amatavye ndevingũa sivitalĩ na imanenge itumi syake. Kethĩwa ngavana ndakwenda kũvingũĩa andũ ma Kavati slaughterhouse, ngavana nathi o Kavati atavye andũ ma Kavati, nũndũ nĩmo makwenda slaughterhouse yoo, amatavye ndomavingũĩa slaughterhouse na inengane itumi syake. Kethĩwa ngavana ndakwenda kĩthii kya mavia kĩkwendeea kũthũkũma kũya kwa Kĩlũĩ, kĩtongoesw'e nĩ cooperatives kana mwene nthĩ, athi o kwa Kĩlũĩ akaelesya andũ syĩndũ isu. Kũũngama TV-nĩ na kũkashifu seneta e ũthũkũminĩ, kĩndũ kya mbee, that is in bad faith. Mũtongoi ndekaa ũu. Honestly, ndyĩsĩ thĩna wa governor na senator kũthũkũma wĩa wake wa oversight nĩ kyaũ. Ĩndĩ, ĩla ũkambĩĩa kwosa simũ, nũndũ nĩ matukũ ngũmũkũnĩa simũ atakwosa, ĩla ũkambĩĩa kwosa simũ, tũkaneenania, kana nĩthi ovisinĩ tũneenanie, nĩelewe thĩna wake nĩ kyaũ, nũndũ ndinawelewa. Seneta Wambua ĩngĩ eweta ngavana nowe ũkũendee kwĩyũnũva nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na atai make aingĩ nĩmo me kĩlingisinĩ kya wasyo wa mamilioni ma mbesa mĩlatinĩ mingĩ ĩla yakwamie kauntinĩ ya Kitui, ĩmwe ne ĩla o mĩtũkĩ ũnathiũũkie kũthũima mwathanĩ wake we mwene ta seneta. Andũ ala manaĩ mathyũlũlũkĩte ngavana aendee na kũkashifu seneta wa kaunti ya Kitui, andũ asu nĩmo meekĩie milioni 208 kĩthiinĩ kya mavia kya kwa Kĩlũĩ. By the way, ndinaweza kwambĩa, no tũkesa ũkũna wĩa, ndinaweza kũna, maũndũ asu tũkwĩka nĩ maũndũ ma kuma ĩtina vaasa mũno. No tũka tũvikie maũndũ ma ũngavana mwene ala wĩkĩte, kana na ayu mekiwe na andũ angĩ, we mwene ala make wĩkĩte, no tũkavikĩa. Ewete ĩtambya ya ngavana kũmũkony'a na ũteti nĩ kĩndũ kya kũmakya, vala wathingĩlĩla kũvikĩa oyu okitĩte kaunti ĩĩ ya Kitui kũkwata mamilioni ma mbesa nthĩnĩ wa kĩnandũ kya kaunti kuma kwa silikalĩ nene, na no nginya amanye ũndũ mbesa ii siũthũkũma mwene nthĩ ũla wamũnyuvie kauntinĩ ĩĩ, o ta ũndũ maseneta kauntinĩ ila ingĩ maendee na kwĩka. Nalika mbungenĩ ya Senate, neethĩie twĩnengwa mbesa nini mũno, ila we ngavana mwene wathũkũmaa nasyo tamu ya mbee. Athũkũmaa na bilioni 7. Gavana nethĩe e honest, na ndethĩa andũ ma Kitui. Yĩla wũkie mbungenĩ ya, ĩla ũsyokie ta gavana kwa tamu ya kelĩ, okie kwĩthĩa tũkwete Kitui bilioni 12 kĩla mwaka. Twasyoka ũu last year, nĩnũkitie na twanengwa an additional 400 million sithi kwa 17 wards ta equalization fund. By the way, nye ta mũndũ, I have absolutely, na nenda andũ ma Kitui mamanye kĩĩ, absolutely no problem, personal problem na gavana wa kaunti ya Kitui. Gavana nĩwũkĩte karibu round itatũ mbungenĩ ya Senate, etĩtwe nĩ different committees. Na eetwa ooka, malalamishi make na ma andũ make nĩ kana ninye nĩtumĩtwe eetwa nĩ kenda oke akũlwe mokũlyo. And so they are not happy with that. Nathi kwa ground nyie mwene, ngesyaĩĩsye nĩyonee na metho, he is still not happy with that. Yu gavana ndaĩtwe ũtavya andũ ma Kitui ĩ, we enda senator woo athũkũme wĩa mwaũ? Na kethĩwa gavana ena vata mũno na kwapia katika committees, I have taken note. Na syĩndũ isu syonthe tũkwĩka, for the information ya gavana, syĩndũ isu syonthe tũkwĩka, twende na compile reports. Na reports isu syonthe tũkaitable kwa mbunge ya Senate. Na twatable kwa mbunge ya Senate, ikatwawa kwa committees. Na aketwa kamitiinĩ, ethe enda ou, aketwa kamitiinĩ, oke asũngĩe mokũlyo asu. Twĩna program ya mwaka mũima, na wĩa ũũ ũendeea vandũ va myaka ĩna. So seriously, governor should just get used to this. Na ti inye ngwĩka kĩĩ nĩ nyoka, kĩĩ kĩĩkwa nĩ ma senators onthe me 47 ma Kenya. Kĩla senator aendee na wĩa wa oversight, ku oversight projects sya county yake. Yu kĩoo ekũlya Gavana Malombe evetange vyũ na kwenda kũtangaasya ene nthĩ kana seneta 11 kũkitĩa ũngavana kula nene syũkĩte, aiweta nĩwĩtoetye na ĩvinda yavika nũkeyumĩlya kwa ene nthĩ kũthoosya sera syake kũnyuvwa ta ngavana wa katatũ wa kaunti ya Kitui. Ivĩla ila sikwĩtw'a kũu Kenya, kĩvĩla kĩla Senator Enock Kĩĩva Wambua ũteetya no kĩmwe, no kya women rep. Kyu nokyo namba kwĩtya. Ivĩla ingĩ syonthe nĩna right ya kwĩtya. Na ĩvinda ya kwĩtya ivĩla yavika, kana kũtangaasa kĩvĩla kĩla ngenda kwĩtya yavika, nyie ngetangaasĩa. Nĩkũlye governor, tafadhali, for the last time, please, nyie ndũkandangaasĩe ĩũlũ wa kĩvĩla kya governor wa kaunti ya Kitui 2027, nũndũ nyie ndina ũtũma kũndangaasĩa. Na ĩla, nũndũ na mĩvango ĩla yakwa nĩ nayo, ĩla ĩvinda yakwa ya ũtangaasa ĩkavika, ĩtha ĩkavika, ngetangaasĩa nyie mwene. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyambĩĩa walany'o wa kwosany'a koti kwa nzĩa ya matukũ aa, vala ene nthĩ yu makatũmĩa nzĩa ya mĩtandao kũĩva koti. Walany'o ũũ wĩkwatĩw'e kũtetheesya vanene kwaĩlya wosany'a wa koti kauntinĩ ĩĩ, na ĩngĩ kũvingĩa mavuthi onthe ala mothotheeaa ũlũsani wosany'anĩ wa koti kauntinĩ ya Makueni. Ĩseso ĩla yambĩĩw'a nĩwe ngavana wa kaunti ĩno, Mutula Kilonzo Junior. Livoti yake Caleb Kyalo, mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Nĩ nzĩa nzaũ ya mũtandao na ĩla kaunti ya Makueni yavingũa kwĩ ũmũnthĩ ũũ, na vala yu atandĩthya meũtũmĩa nzĩa ĩno kũĩvĩa koti vamwe na ndĩvi ingĩ ila ivanĩĩwe na ila syũkony'a viasala. Aineenea kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, Ngavana Mutula Kilonzo Junior aweta kana mũvango ũyũ wĩtetheesya vanene kwaĩlya wosany'a wa koti kauntinĩ ĩno, na mũno kũvinga mavuthi ala methĩĩtwe mayothotheea ũlũsani nthĩnĩ wa wosany'a wa koti kauntinĩ ĩno, na vangĩ kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana kwĩsĩla koti ũla wombanw'a. System ĩno tũũseũvya, twĩseũvya nĩ kenda wĩthĩe mũfanya biashara, na nĩweta kĩndũ kĩĩ nũndũ nĩ important. Twĩenda ũtwĩosa koti wĩthĩe ona mwananchi nake nĩwakwata services. Kweekĩwa kĩw'ũ, you're right, Kĩmos, kĩw'ũ. Pambu ĩla ũnonie twawa mĩtũkĩ, ona emergency. That was own source revenue. Sina mbesa sya silikalĩ. Yu nĩsiasya schedule ya mbesa ila silikalĩ ĩnenganie sya December siyaaĩsavwa. Makueni nĩmemba ũkwata mbesa sya December. And yet mĩsaala ĩmĩĩve. Mutula nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana atandĩthya ma kaunti ĩno mena mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthũkũmĩa. Kwoou aimenda maovisa aya ma ũmbany'a wa koti maĩkĩĩthye kana nĩmeethwa maitũmĩa nzĩa nzeo na syĩna ndaĩa kwosany'a koti kuma kũla kwĩ atandĩthya. It is my interest, ladies and gentlemen, for business in Makueni to thrive. We wanted to make millionaires because we will have adequate resources to serve you better when your business is thriving. And an instance of revenue issues with Faith of Eviani. Revenue people, if somebody is saying they are going to pay, mkubaliane please. Sasa ukibeba wheelbarrow yake na nini na nini, that's another extra expense. Haisaidii. Haisaidii. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Makueni, Damaris Kavoi, nĩwaweta kana kumanwa na mĩvango mĩseo ĩla mekĩte ta silikalĩ, ũmbany'a wa koti kauntinĩ ĩno wĩthĩĩtwe ũendee na kwaĩla mwaka kũthi ũla ũngĩ. Na tunasema siku 100 zijazo zitakuwa siku za kuenda kwa kuthibitisha kwamba watu wa Makueni tunaweza kulipa kodi na kujitegemea. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Caleb Kyalo kuma kauntinĩ ya Makueni yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo makonetye amanyĩw'a maandamanie maileana na ũtongoi wa sukulu. Ĩkala mĩtambonĩ, ndũkathi vaasa. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Ndio kũvundĩasya ũtw'ĩke. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwaa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Karibu. Kalĩvũ ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Twĩsonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Maũndũ ma kĩsomo nĩmatambaĩka sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kyaanĩ ũla wĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, ĩtina wa amanyĩw'a mbee wa 400 ala masomeaa sukulunĩ ũsu kũandamana maiteta kumana na ũmwe woo ũla ũnaitavisw'e nĩ memba wa nzama ya kũũngamĩa sukulu ũũ na akwata maũmĩsye mai kavindanĩ kala ũnaumĩthasw'a ĩvu. Amanyĩw'a aa na ala meĩ na ũthatu mwingĩ maitetea thayũ wa ũmwe woo ũla ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kauntinĩ ya Makueni. Nĩmaweta kana ũũngamĩi wa sukulu ũũ ta ũendee kũkilĩĩsya kĩko kĩĩ kĩla nĩ kya kĩnyamũ, vala makũlya mũvea wa kĩsomo wose matambya kũvetanga mwalimũ woo mũnene ũla meweta ta wĩthĩĩtwe aivinyĩĩa kana aivithĩĩa maũthũku ala maendee kwĩthĩwa mainyamaasw'a amanyĩw'a aa. Sisi tumeandamana kwa sababu tulikuwa tumeficha hili swala kwa muda mrefu. Principal mwenyewe. I'm a form four, a classmate to my sister who is now in hospital. Tuko hapa tukililia haki kwa maana tumeona hiyo sio haki. Yes. Mtoto ananyanyaswa. Wasichana wengi wamekuwa wakiuliwa kwa maeneo tofauti. Tuko hapa tu, hatuwezi nyamazia hiyo kitu. Kwa hivyo chenye tunahitaji kutoka kwenu ni haki. Hiyo kitu ni ukweli, kwa maana msichana alipokuja shule alikuwa na bleeding mingi sana. Alikuwa na bleed after 10 minutes, akiamka hivi amebleed. Kĩndũ kĩĩ kya ũmũnthĩ syana ikumaala nĩkĩkuĩte ĩvinda yĩasa. 2021 asyai maĩ o vaa mayeyo ngewa ya syana iitũmĩwa naĩ. Na yu kĩĩ nĩ kĩngĩ kĩsyokie na twĩ na evidence kwĩ mwana wĩ sivitalĩ, na ũndũ wĩkaniw'e nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Na nyie ndonya ũkũlya director wa education, nũndũ no nĩmwĩsĩ na nĩ mũndũ mũka, oke atethye syana ii ũndũ itonya ũtetheka. Asyĩkana na mũuo isome itw'ĩke andũ o taitũ. Tũisonga na mbee twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, na ĩndĩ nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu kauta methĩĩtwe mayosa amanyĩw'a ma mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o kuma vaa nthĩ ya Kenya nĩmakũlw'a kũĩkĩĩthya kana ala meũtwaĩsya ũnyuvani nthĩnĩ wa masukulu katĩ wa amanyĩw'a nĩwatwaĩw'a nĩ amanyĩw'a ũteũlikĩlĩĩlwa. Ũkũlyo waumw'a nĩ Martin Kitonyo, ũla ũũngamĩte amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sub-kauntinĩ ya Matinyani, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vamwe na mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Matinyani DEB Eunice, ũla kavindanĩ kau, kana kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya ũnyuvani wa amanyĩw'a sukulunĩ isu, waweta kĩu nĩkĩthĩwa kĩitetheesya kũola syĩko sya makaũ masukulunĩ na kũvathũlwa kwa amanyĩw'a amwe. Livoti yake Onesmus Kyalo, mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Hamjambo, wanafunzi. Ĩvindanĩ amanyĩw'a maendeesye masomo moo masukulunĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ũũngamĩi wa masukulu nĩwakũlw'a kũnenge amanyĩw'a ĩvuso ya kũsakũa atongoi moo katĩ wa amanyĩw'a ĩla me masukulunĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Matinyani DEB, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Matinyani, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Eunice Martin, ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya amanyĩw'a ma sukulu ũũ mbee wa 500 kũtwaĩsya ũnyuvani wa kũnyuva ndongoi syoo. Yooka ĩvinda ya kũsakũana kana kũsakũa atongoi ala motongoesya syana ila ingĩ, nĩtũtũmĩaa kĩndũ open, kĩndũ kĩla mũndũ w'onthe weneena, mesakũana, masakũanaa kĩla mũndũ asyaĩĩsye. Mamina kwĩsakũĩa, masakũaa syana ila moona nĩsitonya kũtongoesya. Ĩseso yĩĩ yatwaĩwa nthĩnĩ wa sukulu ũũ, vala amanyĩw'a methĩwa menyuva atongoi moo mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o sukulunĩ ũũ, kũũngamĩa amanyĩw'a ala angĩ, kĩndũ kĩla ũla ũũngamĩe amanyĩw'a ala me mamutha me mwanya sub-kauntinĩ ĩĩ ya Matinyani, Kenneth Kitonyo, waweta kana ve na vata wa masukulu ala angĩ kũendeesya mwolooto wa sukulu ũũ wa Matinyani DEB na kũnenga amanyĩw'a kũnyuva atongoi ma wendi woo. Ĩweta kĩĩ nĩkĩtonya kũola ivathũkany'o katĩ wa amanyĩw'a na kwĩmĩa wendo. Ũsakũani wa suo wethĩa wĩ mũseo, na nĩngũkũlya masukulu ala angĩ ala me katika sub-county yitũ wĩthĩe nĩmoosa mũfwano wa sukulu ĩno ya Matinyani DEB, na nĩ kenda wĩthĩe nĩmathangaasya syana syĩthĩe nitonya kwĩthĩa na ũthei wa kũsakũa atongoi ala moo. O na wĩ o vo nĩ kana mwalimũ mũnene nĩwaweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvundĩsya amanyĩw'a kwĩthĩa mesĩ haki syoo ta Akenya sya kũnyuva mũtongoi ũla makwenda mate kwingĩĩsw'a nĩ mũndũ, na kũmanenga ĩvuso ya kũmanya kana ĩseso yĩĩ yaĩle kũtwaĩwa kwa nzĩa ya ũw'o na ũmĩlu. Syana ino syesa ũtw'ĩka atongoi ala mokĩte, masakũana mekasya nĩmang'eewa kula, kula syoo nĩsyosiwe syanengwa ũla ũngĩ, nũndũ nĩmoonie ũndũ syĩkawa me vaa sukulu. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, sukulu ũũ wĩ na mĩvĩa 12 na ĩla amanyĩw'a aa manyuva ndongoi sya kũũngamĩa mĩvĩa ĩsu, wĩ vala wa kũũngamĩa amanyĩw'a onthe kana president, mũvĩa wa ICT, wa mathaũ, wa mawĩthyũlũlũko, wa kũndũ kwa kũkoma kwa amanyĩw'a ma aũme na eĩtu, ũla wĩ ithyomo kana languages, kĩw'ũ, maũndũ ma mĩĩle, masomo, ũiiti wa mbee kana first aid, na ũsũvĩĩku wa masaa kana timekeeping. Franklin Mwathime nĩwe wanyuvwa ta president wa sukulu ũũ, eiweta nũkũkwatany'a amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya ngwatano katĩ wa amanyĩw'a na alimũ nĩyeethĩwa. Rais wetu wa Matinyani DEB, president, amepata kura 279, Franklin Mwathime. My fellow learners elected me. The promise that I made to them of every department, every department will be organized well. We'll make clubs in our school. We'll make new arrangements in our school and we'll help each one another. Nake mũnini wake Faith nĩwaweta nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwake kũsakũwa kwĩthwa mũnini wa president, na nĩ ndaĩa nene kwa kana ka kelĩtu kũlika ũtongoinĩ na kũĩkĩĩthya kana kana ka kelĩtu nĩkatonya maũndũ ma ũtongoi. To all girls, those who see that leadership was made for men, well, that in this generation, it's not like that. Everyone is given, needs a chance to lead the others, so everyone can make it. And all the girls, I would like to advise them that to have courage and confidence in whatever they do, and they trust in God and they are going to make it. Aya, mwangushie, mpe. Ndilivota vilingwa maũvoo Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Matinyani DEB, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, na amwe ma ene nthĩ na atandĩthya ngalĩkonĩ sya Magongo, Changamwe nĩmalalamĩka ĩtambya ya silikalĩ ya kwambĩĩsya ĩseso ya kwanangwa kwa lelũ isionĩ ila mathũkũmĩaa matinamba kũtũngĩwa ngalama ĩla mavikie kwĩthĩwa mayathwa. Atandĩthya aa nĩmekũweta kana mwaka wa 2018 nĩmetĩiwe mavalũa na metĩkĩlana kĩla ũmwe kũnewa ilovia nĩ kana athamĩĩe isionĩ ingĩ, ĩndĩ kũvikĩĩa yuyu mayaaĩsa kũĩvwa. Nĩmekũweta kana oyu contractor nĩwambĩĩsye ũthũkũmi wa kũseũvya lelũ ũũ, maiweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnĩka mũno nĩ kĩtoo kavindanĩ kala maendeesye maũthũkũmi moo ma kĩla mũthenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose. Amwe ma ene nthĩ na atandĩthya ala maĩ na ũthatu mwingĩ mũno nĩmaumanĩa vanene kĩko kya lelũ ũũ kwambĩĩsw'a kwamangw'a, o na ĩtina woo kwathwa kana makatũngĩĩwa ngalama nĩ kana kũthamĩĩa isionĩ ingĩ kuma mwaka wa 2018. Na tangu mwaka wa 2018, nĩw'o twookie twatw'ĩka kana biashara sitũ nĩsyĩkwathĩka nĩ expansion wa lelũ. Na tweekiwa valuation, na twathi twanengwa mathangũ ma ũsaini ma notice. Na twasaini twaetewe mbesa ila twaĩlĩte kũĩvwa. Most of the shops syaĩvawa 90,000 disturbance allowance, na ivanda silingi 30,000. Nĩmaweta kana nĩmanakwatie notice ya lelũ ũũ kwambĩĩsw'a kũseũvw'a, na kũvikĩa yu mayaaĩsa kũĩvwa ilovia syoo vala menda silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata haki. Hizo siku zote tumekuwa tukingoja compensation for more than 4 years. Sasa ndio tumekuja majuzi tukasikia sasa wanataka kuanza mradi na hatujaitwa. Hatujaitwa, tukaelezewa kuna mabadiliko ilifanyika ambayo tungeitwa tukaelezewa. Sisi hatuna shida na maendeleo, hatupingi maendeleo, lakini tungeitwa tukaambiwa kumekuwa na mabadiliko, vile kulikuwa kumepangwa, hakuna malipo ama kuna ABCD, tukaelezewa kila kitu. Tarehe 29 ndio tuliletewa notice. Na hiyo tarehe 29 ndio barabara iliweza kuvunjwa, watu wakavunjiwa vibanda vyao, na hapa ndio tegemeo, hapa ndio huwa tunaangalia mkate wetu wa kila siku. Tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba tutalipwa, lakini kufikia saa hii, kutokea 2018 mpaka leo, hatujawahi lipwa. Nĩmaweta kana nĩmalikĩte ngalama nene ĩtina wa lelũ ũũ kwambĩĩsw'a kũseũvw'a, vala kĩtoo kĩtumĩte makwatwa nĩ maũwau na kũvikĩĩa kwananga malĩ yoo. Tũtinda va tũkuĩte syana kwĩtũka twĩnũka vathei, i syana twĩnenga kyaũ? Serikali, municipal yũka ũtũsumbũa kĩla mũthenya, yenda license sya manduka, tunya mbesa va sya kũĩva i license, ngũa nĩsyusũie kĩtoo, tũtindaa vaa metwala manja, meũkĩtye vaa matũvunja biashara syonthe na vai vandũ twĩsa kũthi, mbesa sitũ syĩva, kĩw'ũ ona tũthĩtĩwa na twĩna syana nini. Mi niko na nyumba, nilikuwa nalipia milioni 18,500. Na hivi saa hizi inatoa karibu shilingi 20,000, na hata haitoi. hakuna kitu natoa. Manake wale wapangaji wako hapo, hawalipi. Ni watu watatu. Kutokea kwa nyumba nilikuwa nakupata 130,000, saa hizi napata shilingi pengine 2,000, 5,000. O na wĩ vo, ovisa kuma ĩkundinĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri, Francis Auma, nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ, vala wamĩkũlya silikalĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ. Hatujapinga miradi, hatujapinga miradi ya barabara, hatujapinga kabisa. Tunataka barabara, barabara ni nzuri, lakini waathiriwa, hawa wafanyi biashara wadogo wadogo, lazima walipwe pesa zao, lazima washughulikiwe na serikali. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi kama shirika twaona kuwa serikali hawako sensitive na mwananchi mdogo. Adili Ouna nĩ wakili na mũteti wa haki sya mwene nthĩ, vala waweta kana ene nthĩ aa malea kũĩvwa ilovia syoo nĩmakũthatya ĩkoani kotinĩ na kũũngamya mũlati ũũ nginya ĩla makakwata haki. Kama sio ushuru wenyu, hii project haingeanza. Kwa hivyo wakati wana allocate pesa ya hii project, ilikuwa lazima pia wa allocate pesa yenyu ya compensation. Tena inatakana compensation equally. Usione, usiseme ati unahurumiwa, una compensation. Kama ulikuwa unatengeneza shilingi 5,000 kwa siku, uregeshewe 5,000 kwa siku mpaka zile project imalizike. Kwa hivyo lazima msimame ngangari na muendelee kupigania haki yenyu. Sisi na Muhuri pia ikibidi tunaenda kotini kusema project isimame mpaka mkuwe compensated. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hii project ikiisha hapa, hamutaona mtu hapa. Na hizo ofisi hamtaruhusiwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake President William Ruto yu easya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyũmbanĩtye kũmanthĩa amũika mawĩa. Aineena, President nĩwaweta kana amũika katĩ wa 200 na 300 nĩmekũandĩkĩthw'a kwa isese sya ICT kũkwata kĩsomo, na ĩtina kwĩyĩandĩka mambĩĩe kũthũkũma kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandao. Aiweta kana amũika maema kwosa mwanya ũũ maikawete kana ndaamamanthĩa mawĩa. Mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF. Huyu Chikati atawaambia. Na mimi nimezunguka Kenya, dunia mzima. Nimeenda Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, nimeenda Canada. Wamekubali kutupatia nafasi ya ajira ya vijana, ile inaitwa digital jobs. Na tumebadilisha sheria ya CDF, ndio hapa Tongaren tuwe na ICT hubs sita. Tutapatia huyu pesa ya kujenga ICT hub, na tumemwambia kwa pesa ya CDF, priority number one, jenga ICT hub. Kila ward iwe na ICT hub. Tunataka vijana 200, 300 in every ward waende hapo kwa ICT hub. Huyu Chikati akijenga hiyo ICT hub, mimi nitahakikisha iko kompyuta na nitahakikisha iko internet, na nimepanga ajira ya hawa vijana kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa, kazi yenu ni mbili: kuwapia huko kufundishwa na kufinya kompyuta na uweke pesa ya dola kwa mfuko yako. Tũisonga na mbee nake, mũka wake mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi, nĩwakũlya atongoi ma kanisa methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetheesya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Aineena, Pastor Dorcas nĩwakũlya kana nĩwatũla mũtĩ atongoi amwe ma kanisa kwa kĩla ũkũweta ta methĩĩtwe mateũkosoa amũika na kũvindya yĩla syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila siendee, mũno mũno ũtũmĩi wa nzovi mbatane. Nĩwakũlya kanisa ũtongoesye kũtaa amũika na kũmathuthya mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Amen. Sisi kama kanisa, tukiona yale mambo yanaendelea kwa nchi yetu, tukinyamaza. Wengine wanasema, "He, hatutaki kusema kwa sababu serikali itafunga kanisa." Kanisa ni gani ambaye haiwezi kuendeleza neno la Bwana na ukweli wake na kwenda huko nje na kuwaambia maovu ni maovu? Kama kitu si, ni kiovu, ni sin is sin and you must call it sin. You cannot keep quiet. People are selling poisons. The church knows. Even my brothers, you also know. People are selling bangi and they are killing our children. Wale watoto wote wako huko kwa gutter mnayoita chokora, nilisema mubadilishe hiyo majina, muwaite watoto wa Pastor Dorcas. Kama hamuna jina lingine, please call them my children. Don't call them anything else. I am sure hata wewe, mtu angekuita hivyo, ungefurahi? And every name umepatiana iko na nguvu ya kufanya huyo mtoto kuwa hivyo. So we must change our mindset and our language. When you speak and address my children, don't call them drug addicts. Call them our children, our good children. And your words, maneno yenu itaanza kubadilisha watoto wetu na maisha yao na destiny zao. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩlye twĩkĩthe ngithĩlo vau nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3:30 oyu. Twĩ mwendonĩ wa saa 4 itilĩkĩte ndatĩka 16. Mũvee mwana kwa kũsakũa Mũtongoi TV na kwĩthukĩĩsya na kũsyaĩĩsya maũvoo maitũ. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ tũkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla.